Good. Tengo mucha fuerza, tengo mucha fuerza. Dale, una. Dale a Santi. Dos afuera, yo hago una. Despise me. Dale, pero saco yo. Cheva, yo soy again. Vamos a beber. Vamos a Yo. ¡Está tranquilo! Es más difícil que... ¡Santi! ¡Santi! ¡Santi, presidente! Porque tenés que darle precisión. No, el juego tiene que ser antes de la línea. Porque así, ¿no ves? Tiene que estar preciso. Si la tiramos muy largo, no va a ser fácil. ¡Muy aburrido! We're going to split the group. I'm going to take 10 players here. Medi's going to take 10 players in a 4v4 plus 3 possession. Then we're going to go to goal, 8v6. Ale!
Foi, acabou, já passou. Já era. Aqui, no Maraca metendo essa daí. Porra. Tá fudido, hein? Porra, no Maraca. Professor, os caras vão pegar esse vídeo aí, vão fazer. Não, vocês vão fazer sacanagem. O não, sticker, pô. O cara é covarde, já falou logo. Não, pô, dirigi da Filadélfia, hoje tá cansado, a perna tá inchada, pai. A perna tá inchada, pai.